Good morning everyone, jotono lamsok phiro teisa ani YouTube channel o. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Phungai twi bwsai makha rok sui, marang rok sui, sakla bwsani ri chum rok sui. O nogo phai jotono kisa asulai kok salai tonglaikha. Tini phungai dotino bwsakha. Protidin o lai tongo, tini khe dotino bwsai kam rok pai paikha, tak suda ang nini nogo thutai tisanani phaijak. Yang kobok no khe bai khai paikha, tak yang chum blanket simi thepjana. Tongkhe ama khe oro tabuk bo sakla bwsano biscuit chari tongkho, chini phungani mai mui ongkha hinwi sai mano, mai ongkha khe mui mungsa ongkha, tabuk khe dal boksajak, dal songkhe no paikha. Hwnkhe mai chalaiya kho ta phano, ong bai khe chawan, tak tamwi tongo phungni 8:55. Thutai tisa paikha, nok simi phanani tongkho tabuk. Ama khe nogo saklano biscuit chari tong. Dal boksajak oro. Tini khe chini nogo pura neramis mang. Mo khe sakla bwsani bagwi ang kok khe tangmani, oko tei kok kaisa tangwi amano ri rwkha. Ama oro saklano chari tongo, Mister Singh bo oro mai chai tongo. Aro mo hai khe miyani a phone. Tumphlai thangkha, tumphlai hwnwi mwkhang pura oily oily, ta gorom phaikhe ba ani mwkhang mar kheno oily o. Mai chabai marang hatarok je tongbai mani joto subai khe ama songmani dungmani aborok joto subai, akono koriya turiya subai. Mister Singh shirt kaisa chomjak tongmani sapan phulwi ta ri kuphur bwla. Aborok suya akonwi phaikha, tak sudu gandhi nokni o milok bukurok hugwi dustbin o khibiwi nok phanan simi tong sio kam paikha. Ama khe tabuk mai khurnwi naiyan thangkha mai chanani bagwi. Ang ayang hai khai tong sini, ama yang saklano tutu khani paikha tabuk oro rok ani sakla bwsa. Ar bazar o kisa thana hin tongo, Choitro mas ni bazar khainani, ar mela phuru to kunu phano pai maliya norok nukha. First dino thangma kisa pai tukha. O kasa pai hwnwi samani nongno, ang phunukjaya khobla na nongno. O kasa klaiyan baba, phul balis rwgani. O kasa no 500 taka najak. Ha? Nwng mai chana thangya diba? Boksa kai mai khuri phaisidi ta. O dek chikon. Jisu phano hor komiri toni do. Waisa jori kutuk khe, o kutugwi pai khe kwsari thango saya diba de. Mwtaini manwi ko oro si da. Mo to nongno phunukha sip kusa de hin, abo paitongmani khe mo wngkha nana tun tun si do, bisingno buja phuru nana rw phaimani khe chini bano rwkha ta mwtai phuru mono khe tonwi rwkha khe nana chini bano talai bini bano kwlangwi thangkha saimanya, mo paito ang o dino, mono 500 taka najak kasa de hin. Tamjaknai. Ang khe mono gonta hino, gonta khe actually mo sipo. Mo khe kasa sipo. Batu khai jase, ui, ui, ama batu khai. Phul phul ni bwsajwkno der mas ni tika rwna talangnai. Pinky bisa bo thangnai. Aro busini thani ri tongo bwsajwkno, ar Pinky bo ready. Nahandi. Kolom twi ma, tamo wngwi tongkha ma. Chengna si sao do kolom twi, twi si. Twi tuge haika. O nogo hai beko ama o nogo sakla sari tong hini. I nogo phai achuk phaika. Selop khaijak, selop thang phaika. Ungko, tamo hingam. Babu, bazar thangna babu phaikhe no rang rwnai. Thang paini abono babu phaini swnam twi tuge tongkha, tak su ready wngwi tongo, ano babu phaikhe okhor sina. Ayang mwnai bo phainai, kakan bwsajwk, I think, agan thumbnail o no si nukha na. Kakan bwsajwkno phone khaika. Phaidi ano logi rw phaidi hinkhe bo kisa tuktak manwi painai Choitro mas ni ba. Ready wngwi okhorwi phaikha. Babu tamoni sok paio hwnkhe rang nakha. Borok ayang bachajak ang yang sakla ma tongmani. Auto ni bagwi naisingwi tongo. Sakla no tang twi thukuri rwkha khe bini nana sari. Twi rwkha. Ang jibor kiring kiring ayang mwnai khe sok pai si tongkha. Phone khaidi hinwi sakha ang tabuk okhorno naikha ba phone khaikha bono. Bo ano 5 minute pore phone khainai, kamai babu hinkhe. Bari jao. Auto phai tong nai gana mo. Kopulung. Bazar o phai sok pai 2-3 minute wngkha mwnai tabuk naising tong. Bo ano nusi nukya kho. Yo kora hin tabuk kisi phai tong. Sate hungjak. Ang nono sama ani gana khwnai kwrwi masa tongo hinwi. Nogo sita to sumaliya. Ha, ayang sakang thang hen tana. Bazar rok khai pailaikha jotono o bag o manai ni khe o kok. O bag o tabuk khe chwng oro tiffin khailai gana hwnwi hapkha. Kolom mani bai kunu ya phuru mwkhang simi se tungphla aswk khe satung rwkha tini aswk khe tungphla. Hwnkhe mui khe sok paikha ani. Tabuk puri simi sok paina tongo, puri sok paigano chalai. Kaklai sinai ta jeng lama je thanglai sinai duita tamo nai tongo, borai duita tamo. Aro ta puri torkari chalai. Nogo sok paikha, auto bai phaikha. Koita tamwi tong, duita sat tamwi tong. Khe ang mone hoi duita tin rogo sok paikha. Khe phai asugwi mwnaino phone khai saka sok paikha nogo, khe Mister Sino phone khaikha. Miya bao maja tumani ang sao, miya to tei maja sai man nungjakliya, tini nukha. Tamo aswk haikhe ma phai hino ama. Aswk khe uri tongkha o bohani. Hingkhe tho tam tam tukha nailaigrana ama phai aswk phaikha. Nainani bagwi tirok tukwi waisa no ang nini tip tini o pogwi haikha mo. Oro akasa muitok man khaikhe paina khata. Oko pillow cover. 100 tega mo si. Ek colour naitokha ta gana simi khum khai design gana. Aro hinkhe ang naidi 200 tega ri tu. Busuk rang paikha saimana ma. 2500 rang paikha. Ano aro tongmani 500 600 abai tu ta bubo busuk tangwi sai tongnai sa babuno pore kutuk jana bagwi da. Mo hinkhe ang saya 170 tega ri tu kan saya kwrwi hinkhe tisajak ang sapano. Lamps ni tu. Nini la saya kwtal tisajak rok tongo ang le guju kwrwi abo phano. Babu tamo khai tong hini. Bol naikha bura thangwi. Mo hinkhe baini naiti. 160 tega baini ba. Aro tamo. Oro nini bagwi kangsa, ani bagwi kangsa blouse. Omo hinkhe nini bagwi. Naila oro no nini sago 34 number. Nini abo 32 no wngo. Naimang naimang nini bagwi maya. Joto chungrik changrak. Hwnkhe porses ponto mono nugwi onyo colour rok tongo, nwngle mo hai rok bai sana hwnkhe mo twi hai khe ta. Mo khe amani bagwi 100 tega. Ani bagwi khe 150. Chain system. O jaga kisa pita khe khajaknai design khai rwkha ta. Tani ani bagwi benijak. Nang naithoka. O thani bosoro paiya da kangnwi ama. Belai mohai kotor. Abo hai taklai tei se phalai tong pailiya da. Bini mo 150. Simple jat rok tongo. Aborok naithokya. Hwnkhe mo kisa kuchi gwnang ba hai hwnwi mono twi. Wngkha mo genji kangnwi tubukha saklani bagwi. Mo 28 number tei colour kusi kwrwi, e duita no. Je dogano paikha bo hai khe khaio. Je dogano paita bo khe tikhlai bo phunugo khao khaio. O puila je dogano naimani bo pinki genji paikha bwsalani bagwi. Chwng malai lai ek logwi pailai manta. Abo jebo nwng colour hamjak abono simi tikhlai khulugwi phunuknai. Ega khulugya hai jeta borok se amo. Hwnkhe nini bai ni bagwi oro. Exercise genji kangnwi paitokha. Pen kangthai. Bini aro tei kusu kwrwi o borok no aro bo. Eboni kwlai khe mano hinwi nakha ta. Agi swbai kan khe thik no wngmano hinwi hai diba. Tei tamo tongo bega kwrwi kha ses. Aro khe bedsheet rok ta. Nok rang rw ano bedsheet rok painani. Bosor bosor pai mang twi ton phaio. Ang mangani rang bai. Mokhe pheli tongmani yago nugo hwnkhe chajak khe naipai 200 tega. Double mang. Single. Thanai bosoro babu painai hinwi sai tei paphano paijak liya hwnkhe. Mo kangsa, tei kangsa tubu kha nila, kangnwi tukha. Aro khe balis cover tinta 100 rok tongo ama. Kangtham 100. Ha? Aboni hino mo kangtham 100. Moila rok khe sijak ya twi hinwi. Chwng sob somoi bebohar khaijak tongo. Tei kaisa bedsheet tongo na bwla. 1000 te ani ulta ani rang bai phai. Duniyani manwi. Bo taphano ano rang 200 te riya kho, chalak si. Ang tini bo sankha, todi ano 200 te rohor di ma. Tohon gra tho apod bipod phuru na di hin. কিতা কিতা কার কিতা দেখো? ওই দেখো, দেখো, কম, ইয়া, 250 আছে। তিনটায় 100, তিনটায় 100, দুইটায় 100। ভাই, প্যান্ট, তিনটা। ও ভাইয়ের গেঞ্জি। ও ভাইয়ের গেঞ্জি। এই হলো বোনের জামা। বোন, আমার। রেশমা ব্লাউজ, জামা ব্লাউজ, বুটি নাইটি, রেশমা সায়া, রেশমা নাইটি, বালস্কা। Bedsheet. Bedsheet. আমরা করে বেডশিট আসেনি, সব পুরান পুরান হয়ে গেছে কেন? তুলে রাখো। সব 200। এমনি কিনতে গেলে 250 300 লাগবে। Ar khe chini nono gul balis ni cover twi hai ka duita. Nini nogo lo tongo hinkhe ani naitino subi tamjak. Ang saka ongko. Abono cover abono ongko. Chini kisi kwrwi. Ongko lamps ni tuwa ma. Char sakno naidi hinwi ang saka ta. Chagi khe phirogwi rw painai phirogwi rw phaidi. Chini mo sumani chwng sai mano hinwi sa. Orang no. Chagan. Ang chini mokha kolok kolok hai khe. Balis cover khe duita. Ri kaisa nino, ri soft. Hayung itwi hai khe. Tai rok khe kuphur, kuphur khe moila do tini sijago. 120. So, o ye phirogwi rw phaidi. Nwng map di rw phaidi, ang nono map di subri rw hawan hinwi. Thwi tongkha ani sakala bwsa. Tabuk ani kul balis thaini no. Osa dai nai gana bahayok no. Chari sak no. Nahani chini kul balis osa kwrwi ni bagwi tamo wngwi tong. Mo hai khe agi sumani. Ang kaijagwi phaimani bosoro ang kul balis hamjago hinwi. Mister Singh ano kul balis subri rwmani o masing jora vlog salamnai phainani. Mo hai khe sakala bwsa achai pai. Mo kisa chikon wngkha, moni kisa tight. Mo hai khe pura aram nang loose. Watwi wa na duniya nobar subi tong. Nokha bo kosom. Ama yang iroi. Twi hai beka. Sakal bwsaka ta phano thuma bwsaya. Nahandi chini ko i filter bisingo modu puk. Bahai khe hori tongma khe miya purnima tongmani bwla. Abono ohor bai khe ta. Nobar siwi tong watwi warani bagwi. Ayang pura nokha kosom. Oko watwi wai tong nahandi kisisa. Kisa watwi wai su ko satung tungwi tongkha. O agir sama hai ama satung tung twi watwi wa bo mwkhra kaijak laio hinwi. O ayang khe nokha kosom sita oko. Ayang phai kosom ya da. Oro bo kosom. O ayang khe kosom si. Chini thaichuk bedek naidi, aswk khe hiligwi phaijak tongo, yang khegwi kwlai thajak tongo. Thaichuk torwi hai khe yang to khegwi thangnaima. Abo ha? Ha? Bai thangan tonglak. Hiligwi thajak tongo, ar thaichuk bo haino jantara phaijak hinkhe. Ani sakra bwsa sisa kana handi ko. Sisa ma loge loge bono. Genji kwtal chumui ri rwkha. Ei genji pura ama chajak suka. Genji thao thanda hinwi. Kuphurni bisingo naithok jakha kangnai nini ama khe. Baba, nwng ri kwtal chumdi khe to. Genji kwtal buini swkang swkang bosor kwtal si phaiya ko. Bosor kwtal dini bagwi bo genji. Hapata tokha kangnai o saklani bagwi. O dadu phai tongo, dadu babu twi tugwi phai tongo. Dadu no phunuk di baba. Ri kwtal phunuk di dadu no, ang chumkha. ভাইও, আরে নতুন গেঞ্জি রে, এটা কার লাগি আনছে এটা? আরে, এটা আমার নি। Watwi si wai tongkha na hani ko. Taisa. Ayang bo khora khora, nokhora siya jak. Tiga tola simi sijak, ayang rok phasuk si sijak ya. Watwi wamani. Mister Singh phungai Agartala thamani, o kwna han tabuk se phai chini gate gana o gari bathakjak. Tamo nwng Agartala thamani genji kangsan pai tu Choitro mas ni. Dara pai ro bapure. Gorom bwla. Phatta. Phati rok sai phaio. Barit gesa ga. Phati rok sai phai. Oh, na phai di phone handi labri tokha. Ani bagwi kwbangma tukhaini sadi baba papa no. Kaisa oro kisa dag nangwi thangkha da ama. Miya babu tormos tongmani. Amai babu chai kotai suk tongkho. Dak bisa ang Mister Singh khe chasinai. Ai nwng tormos chana da? Kongrai babuni sungma ta bisa. Amra dunjoi khailam. Sari gong khaba, bene nokho laikha. Ami ang sakla no twi. Aro thangwi. Baba bai Mister Singh khe bazaro thanglaikha. Gari khongsa twlangwi, boha bwsa gari kaisa o. Twi di hini ong dokha ta. Tho himsidi, himsidi hini. Suno buma nok rok jari paikha Choitro mas miya khe nok jari kha tini khe manwi khwnwi subai kha joto. Ta khe thamogwi tong. Kanai khe yang. Bini nana bo aswkjak kanai ni bwswi. Suno khe yang saka o. Bini nana no mang naisa naisa ong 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 hini wngwi tong. Sakla no sari paikha. Sanja jorani bo je dibro chai thomani tei sari liya bwla. Mama. Genji no khe khugwi paikha, belai misi paikha hinwi pant khe tok tabuk kanjak ani sakla bwsa. Aro hwnkhe kul balis aphuru nongno phunukmani damani, bwsa dai paimani, bo colour naithok kha sadi. Model naithok kha abo. Same no ama haya da, print rok waisa no same, sudu rini colour simi juta ri mar khe no aram, soft, je mohai twi hai. Dustam kar mana hani sakla bwsa. Bwsa dustam kar o nana sok pai chini Choitro mas ni ri nai tong. Oro tam tamo pai kha. Amani sari kangbu sokong kabrok nai tong. Bomma chosma de. Munuyo. Chosma de. Nana, chosma riya ta sakla bwsa kiri jaga no hini. Khe bono phunugwi rwkha bo, bo ta buji kha ta. Akasa no khe kiri jaga no hini riya. Bomma chosma de se. Ama bai sakla bwsa, kuya. Ang khe tokhon mai mi songwi tongwi mani. Mobile bo nahandi ang oro tak charge rwtwtwi se kok sai tongo. Phone o charge kwrwi kha sakla bwsano mobile o cartoon thabai kalang mani. Tei phungaio to ta mui songkha nono phunukano. Milok neramis songo hwnkhe mug dal. Tini chini nok sapung pura neramis khe phungaio to nogo no mai chakha. Arpor dibor hwnkhe to aro mwnai bai puri torkari chakha khe tei mai chaliya ta horo ta mai chanai ta mai chanai khe Mister Singh no sakha mangso kisa toni hwnkhe mangso twi kalangwi thangkha. Abono songkha. Bosajak tabuk se tikhlai simi tongkho khe. Sakla bwsani bagwi songwi oro thanda khaina rwkha khe amani bagwi toktwi rwgwi tikhlaikha tabuk khe mai boksa khe hai khe. Ama mai bai mui nai tikhlai si tang tak sakla bwsano chari paigana. Tubuya, di tubuya babano chariya khe nahani. Lungi kanwi rwkha, lungi dance, lungi dance hinwi ma. Thunani puro genji sumri hagis kandi siwan. Ama khe oro nahandi nana tun tuni song nogo sarigo berai tongna thangphuru samsuda kholi tongmani abono tabuk sai tongkhano phungaio jora magala khini. Tak horono sai tongnai. Oro sai te tong. Thutai rok bukhrai, ko thutai rok khai pakha, tak mai chagana ang mai khuma tei tongwi maliya je phungaio 9ta o mai chamani. 9ta tamo, 8:45 rogo se mai chakhana phungaio Mister Singh bai baksa ang. Diboro to tei mai chaliya, aswk mai okui tongo sai se maliya, ta aswk mai okui kha. Twi bo ang fridge o dai rwkha, tini kisa night cream ma phulnai mwkhang haino bothai bisi bisi wngwi mwkhang pura oil wngwi tongkha. Oro hwnkhe ko mangso mui ang songmani. Phungaini milok mui neramis. Oro hwnkhe phungaini dal, mug dal. Pressure cooker o mai tongo. Dego mai, mono mai chabai sin sujai tubai sinai. Amani bagwi oro toktwi tini rwgwi rwkha. Sakla bwsani tongmung nai nai tamo wngwi tongkha. Aswk khe dustomi wngwi tongkha, aswk khe dustomi kai tongkha. Sailab kwrwi. Ang khe oro mai khurui twi hai khe. Sudi baba. Etho bo naina khana hani thu thuna hani. Takhon mohol goda goda. Ama oro mai sanani. Aswk odek chai sipai kha. Piyaj warwi toktwi mai chai tongo. Tabuk kaisa tamwi tong nai de horni 10:30 tamo nai tok.